Zumtu nangmah le keimah ca a sunglawi cemmi cu Bawipa aw theih i Bawipa nih zeitindah ṭhu dir seh, um kal seh tiah Bawipa nih a kan timhpiakmi, a kan chimhmi a duh ning te i kan um hi vawlei cungah a sunglawi cemmi si. Cucu na theih khawh nakhnga ding ahcun zeidah a si lai ti cucun Bawipa sin i thla na cam lawngah a si lai. Hallelujah! Na chung khurkhar a damnak ding ah, na Khrihfabu a damnak ding ah, kan miphun a damnak ding ah, na fanu na fapa a damnak ding ah, na nupi na va a damnak ding ah hin a ṭha bikmi si zeidah a si ti si ahcun tangka a si lo. Minung tampi nih tangka a sarua tiah kan ti i ha tangka sui lungun chaw le va kan kawl i kan kawl hrat ahcun damia an ṭei zongah tangka cu an hmuh ko cu teh, mi thil an fir zongah an hmuh ko cu teh, na kawl ahcun na hmuh ko lai. Asanain zeitluk in tangka sui lungun na neih ko zongah cu tangka sui lungun nih cun chungkhur khar damnak a pe lo, fanu fapa damnak a pe lo. Mirum ṭhawng kan timi fanu fapa khi a tam u tu cu an rawk dih. Zu in an thi, an thih lo hmanh ah an bo a rawk dih. Zei ruangah? Pathian theih lo i sui lungun tangka tampi neih hi kan ruahnak a rak si. Misifak za santlai lo kan timi tete dahawh nihin ni ah hin mirum ṭhawng le hruaitu le mifim thiam kan khua kan ram ah bochanmi fanu fapa an i chuah khi. Pathian thei lo i rum ṭhawn te hna hi ṭih a rak nung cem cu. Cucaah cun tangka nih fanu fapa chungkhur kha a damter kho lo ti kha chim ka duhmi si. A pahnihnak ah na fimthiamnak. Zeitluk zong in fimthiam ko law cu fimthiamnak zong nih cun chungkhur khar fanu fapa a damter kho fawn lo. Chungkhur khar in kha Khrihfabu in kan tuak lai. Hi nan Khrihfabu ah hin zeitluk in biakinn ngan nan neih ko zong ah hi biakinn nih hin Khrihfabu a damter kho lo. Zeitluk in nan cheuhra cheukhat a tam ko zong ah hi nih hin nan Khrihfabu a damter kho lo. Nan pastor te hi Doctor PhD pakua pahra a ngahmi hmanh nei u law cu nih cun nan Khrihfabu a damter kho lo. Nanmah cu e cungah biakinn an cawk le biakinn nei ko nain Khrihfabu an chuak ko. Ka chim duhmi biakinn nih hin Khrihfabu a damter lo ti hi ka chim duhmi si. Hi Khrihfabu kan i ṭhenmi vialte le kan buaibaimi vialte hi pumhnak kan neih lo ruangah ma si? Salhah. Tangka cheuhra cheukhat kan thawh duh lo ruangah ma si? Salhah. Pastor te doctor kan neih lo ruangah ma si? Salhah. Zei ruangah kan chimh te hna lai. Kha chungkhur khar ah teh no zuet i chungkhur khar ai ṭhenmi vialte, pa a phopianmi, nu a phopianmi vialte hi tangka an neih lo ruangah maw si salah, an pa rian a neih lo ruangah maw si salah, an nu rian a neih lo ruangah maw si salah, inn lo an nei ko cu teh, motor rian an nei ko cu teh. Zei ruangah chungkhur khar le Khrihfabu a dam lo ti si ahcun kan nunnak ah, kan chungkhur khar ah Thiang Thlarau nih hmunhma a lak lo ruang le Jesuh Khrih a bawi lo ruang ah hi vialte chungkhur khar le Khrihfabu kan cannak hi si. Cucaah na chungkhur khar, na Khrihfabu damnak dingah a biapi cemmi siṭha bik pakhat cu zeidah a si ti si cun Bawipa hmai ah na khup nai bil i tangdor i thla na cam tikah khan na chungkhur khar a dam lai. Min in kawhmi ka mi hna nih an lung an ṭhum i tangdor in thla an cam i an sualnak an i ngaichih ahcun van in ka run ngaih hna lai i an Khrihfabu ka damter lai i an chungkhar ka damter lai tinak si. Hallelujah.